yerre. Ya zẹdẹ test me. Wẹ na ki ka so. Zẹdẹ ya do. La wo. Ọ igho ne ọ rrọọ ni, de igho gbe ọ ka ya vbe emu kere. Ya mu yi. Ya mu ne igho yi. Ẹgbẹ wẹ. Ọ ya mwẹ khian rhulẹ kpa rre iwinna na vbiẹ na. Iye iwinna ne ọ keke mwẹ ya fi 12 o'clock vbe agbọn ba. Emwi kemwi ne I wa winna, I wa tie na ka. Yore, I ma understand. U ma na winna vbe na na. Uwa na koko mwẹ, u gha rrie evbare. Ọ vbe ka vbe rhie obọ wẹ ne uwẹ rrie evbare. Ha? Ẹgbẹ vbe unu mwẹ ba vbe rrie owa. Ya ye ẹkẹn, ye pot ye. Ọ wẹ ta na. Mẹ vbe uwẹ, ya mu ẹji. Ya mu ẹji. La rhie igho mẹ. Ọma de ọghe igbe nọ ya rhie igho. Ha, u wa rrie. Ya ghe suẹn. Ọma la wo wo. Ọ vbe kpẹ kere bana, ma ya ni rhie idunna ya vbe wẹ u vbe suẹn. Gi iran sa. Ẹhẹn. Iran nọ ta ni dagbo wẹ, iran kọkẹrẹ ma wẹ, evbare iran vbe owa. Igho mwẹ ni mọ, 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 mọ. Ọmọ na biẹ ẹse, ka mi gbe ọghe nọ sẹ mwẹ ọkpa ẹ. Ah, ije wẹ suẹn, ọ vbe ya, gẹ a ye winna. U wọ rria? Sẹ ọghe nọ khian. Ma wẹ je, eke họn ya re na ikẹn. A zuọ vba. Iye rere ọghọ ni wẹ. Emwa ya fẹ ne rhie idunna khian gba ruẹ wẹ, ọ wiẹ fi o, ẹmwẹ ma vbe ye ẹzọ ya ladian, wa vbe suẹn. Gi iran ta. Ẹmwẹ wẹ nian. Iye mwẹ wa tama mwẹ bun ẹghẹ ni wẹ, ẹ rhie okhuo ne ọ mose, wa rhie okhuo ne ọ mose, ẹ tie iran khin. Ẹ ma ta. Ẹ ru mẹ na nian. Okhuo ne ọ mose, igho vbe gbẹ. Igho vbe gbẹ. A wẹ te imẹ ghe rugbe si, mẹ a hu wẹ a. Mẹ a hu wẹ a. Igho mẹ lẹ vbe wẹ. Ye, emwi ọkpa ne ọ ma gu ẹ, graduate, u da ẹ hu na. Graduate u sẹ ne ọ rrọọ. Ọ gu sẹ ne ọ rrọọ wẹ ha. Ẹ ko, graduate, vulcanizer, ne ekhue mu. Graduate. Mo ya graduate. I wa rre office iwinna, ye bẹro ya, ye bẹro ya kaligho. Te ima ye ne school a, ma yu a. Mẹ vbe uwẹ, obọ ya si nọ lọghọ o. Obọ ya si. Saba nọ mudia nuẹn wẹ imẹ rrie evba wẹ na tin gu emwi na gbinna. Vbe ọ ru ẹn nian, u te da vbe sẹ, I rhie ọba kọtin nuẹn nẹ sin. U vbe gbe isan, abi a uwẹ mẹ bẹghe na. U gbe isan unu je. Gu iwẹ guan, ya fi emwi. Ya fi emwi. Fi. Baba, ẹ fi emwi. Baba, je sẹ nọ yi. Ọ ma, vbe u na wu sẹ mwẹ na, gi ma wẹ a rre emwa. Nẹdẹ evba nọ, a miẹn iwinna mẹ vbe yo. Yo nu rre, ike wa. Yo nu rre, ekhue mu. Hẹ. Ti ma fi. A khian ne ekhue mu. A de. Ike wẹ. Rhunmwuda ẹzọ ne mẹ vbe ẹdagbọn wẹ, ma sẹ ma ka ma ghi rhie iwinna. Vbọ ne uwẹ na viẹ vbe ẹghẹ na? Wẹ. Vbọ ne u na viẹ vbe ẹghẹ? Iya, mẹ na rọ ya mẹ ya. Wa rrie owa, wa rrie owa. Iran rrie owa nọ. La, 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 wa ẹmwẹ ne uwa vbe ye, wa ẹmwẹ wẹ, u rhie amwẹ na wa. Wẹ a gha khama mẹ wẹ ne iran vbiẹ sọ nẹdẹ. Wa bu sẹ. Wẹ ti understand. Wẹ ti understand, wọ. U rhie amwẹ na, kọ ma dẹdẹ. Ọ ka wo iwẹ wo de ka ya. Mẹ sẹ nọ bi mẹ ri. Mẹ ri okpo. Ne I ke ta wa ba ba ni mẹ wa ma ri mẹ ri. Ma ri okpo ni wẹ ke na ma sẹ na. Wẹ sẹ ne ya. Wa sẹ ne wa de. Ama ni ara ko bẹ ne wa ke ya sẹ wa. Ibe wẹ no mẹ sẹ nọ ni ko. Dakọ. Mẹ sẹ nọ ni okpo. La wo customer rre. Ne a ba tutu ba wa ghe na sẹ ko iro mẹ sẹ. Ya mi. Wa. Ọ gha na na pa shi no mo. Wẹ u do a rrie owa, no vbe owa. Iran gie mwẹ ma wẹ a? Wẹ u do a rrie owa. Emwa na, store na, store na rrie, wẹ u do a rrie owa. Ọ wẹ a do travel far. Shop wẹ na vbe vbiẹ ne ọ do a wọn mwẹ. Ya rre vbe fa o. Wọn gie. Vbene a wa, eni ne a mu wa kele vbe kọ ta kpẹ koko. Wa o de ta, ta, ta. Ẹdẹ, wẹ nu ta ma fẹ mẹ, wa kha. Gbe ma ra ye. Gbe ma ra ye. Gbe ma ra ye, no a de. Ẹni de gbe ma ra ye, ọ kẹkẹ ne u kukun nẹ nia, ya wẹ. Ẹlẹ vbe odian ya kukun nẹ nia, na la ki ya ye. Ọ ghe mi dan nọ, ọghọ ma dan ẹwẹ wọ ni. Igho ne uwẹ ya la moto ki gue do sẹ do. Ọ sẹ ya dukun ni ye nia. Iya ọni ẹ kan gbe. Ha? Mẹ wẹ, mẹ nọ wẹ bua te nia. Mẹ a ke vbe a de wẹ gue mẹ. Ẹ sa papa mẹ ni ya libi. Ẹ hia rẹ do a kha. Ẹ a rre Ẹdo a kha, ne egbe ọkhọ vbe Ẹdo ma bun vbọ. Uwa, ma ne egbe ọkhọ vbe Ẹdo yẹn bun. Brother, u ka vbe ta vbe ẹdẹ wẹ, wa do ni ma vbe uzọ anu. Brother, la do wẹ ya gba o. Ma rre hospital ni. Ko, wa gualọ mwẹ na, mẹ ya khama wẹ mẹ mọ se mẹ ya. Iwi wẹ gbe wẹ khama wẹ mẹ ya wẹ. Ni ya ra. Ha? Ọ ma vbe nọ ya ye, ẹ wu mẹ mi moto nia, ẹ park. Wẹ nu wa, arrie owa. Ya, ọ bọ kan vbe arrie owa, wọn, mẹ a sọ wẹ a do vba wẹ ba. Wa ko, ẹ lele ọkan mwẹ fọn wa so vba o. Ẹdẹ, vbene I khama wẹ vbe iwinna. Wẹ i rhie a ye, first thing tomorrow morning, ya gualọ igho okhan vbe owa ni rhie unu ya la moto a rrie, because u miẹn ọtuẹn na, ẹgbẹ mwẹ, iwinna wa vbe ye na, vbene I ya yo erriọ ya. Uwa, o, a i sẹ odọ ni vbe akhuẹ. Ka mẹ ye wẹ, uwẹ ne ghẹ khuọnmwi o. Wẹ uzọla ne ọ dee, I khian rhie obọ gba gberra uzọla ne ọ dee, I gha rre do miẹn. Ama sokpan nu rre rre. Kọta uwẹ ne ọ rrọọ mẹ a eri. Kọta. Owó yan. Ya, na hi yo rre. Ẹ wẹ ọ ma tuẹ na. Ẹhẹn. Sọ mẹ, a sọ. Ya, uwa o mu ya bẹgẹ. Ẹ a tẹ vbe ne kherhe ọ tuẹ wẹ na wẹ wa tuẹ. Dede o suẹn nu ye na. Uwa bẹgẹ. Uwẹ vbe tuẹ owa. Iye. Uwẹ vbe owa, tẹ ne kherhe tuẹ mwẹ. Ẹ o, I ghẹ họ, I ma họn. Je mwẹ rre. Ẹ o. I ma je. Kọ. Ẹ vbe wo bi na mẹ wo wa. Ẹ lọ. Ẹ, ọtẹn mwẹ, ẹ na hia khama na wẹ. Ọ ma keke ru kpẹgbe vbe do, ẹ vbe hia vbe ọ ma miẹn. Vbene mẹ ye ọghe ọmọ egbe. Brother. Eh? Uwa vbe gba bia, uwa vbe gbe zọ. Ba vbe gbe zọ. Ke otọ wa dia na vbe na rhie ikhuo dan. Sokpan ọkpa nọ, ẹ rhie te ka ye, ẹ te ye vberriọ. A khama wẹ, ẹ ti gbe gue nẹ. Ẹre ni wọn ye, ẹ la vbe owẹ dee. Ẹ vbe ya fẹ na, ọ miẹn ọ da. Wẹ ghẹ lele ukpa ẹka wẹ sẹ na, ọ wẹ mẹ gbe, ẹ khama iye wa si gbe huan. Ẹ wẹ lele vbene I ta ban. Yore, wa wu iyuẹ o? Iyuẹ rre owa? Uwẹ rhie evbare? Ẹ, agbọn Osanobua wẹ, baba kẹvbe ya. Oya ni na na, ọtẹn a gẹgẹ to kọ to kọ rẹ, wẹ iran rre ba iran rhie igho, ọ ba rhie mẹ rhie unu ya, ne vbe iyuẹ kere ru emwi koko wan. Ẹ, wẹ rhie ya ye ka do rhie igẹ na ni mẹ a te na ni. Yero wẹ. Igẹ no de vbe igẹ ne vbe igẹ. I, ohan mwẹ gbọ, ẹ ba ma mẹ ko, wẹ no de uri igẹ na, wẹ ti vbe igẹ, yero. Uri igẹ. Mama tie gbe. Ẹ, gie ọse mwẹ rhie igho rre nẹ, ọ rhie igho rre nẹ gbe nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọkpa na rre do bẹ mwẹ gbe rhie evbare. Iran wa sẹ vbe avbe ẹbọ mu ẹko ma fian nẹ. Ẹbọ kẹbọ ne iran gha tie, wa vbe ivie wa yi unu. Wan. Tama wẹ nẹ. Ọ kẹkẹrẹ, u mi ta ye vbe nodẹ. U vbe, u ti vbe vbe na. Ẹhẹn, agbọn rre ne uwa rre na, erha uwa gele. Hello. Hello, Iyore, wọ na? Wẹ? Iyore, la wa ye. Ya, mẹ rre store nia. A die owa. Iyore, vbe ma na? Wọ wẹ? Ẹ, ọ ghe vbọ ru, Iyore ne egbe wa yan sẹ egbe tọn, ọ wa guọ, a die owa. Baba na o. Ni wa die owa, baba na. Ọba, ma, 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 ye, ye. Wa yo, wa yo. Wa do, wa do. Iyore nọ. Egbe wa yan sẹ wa guọ. Dukunu wi ere nẹ. Iri ni gbaje. Iyore wẹ wọ ra kugbo. Uwẹ a bu ovbi igbo na ne u ya miẹn okun, u ya rre igho nẹ. Mo vbe guẹ ma la. Wẹ. Ọ ma de. Wa u vbe odọ, u vbe odọ. Iwẹ na ro mu gho wẹ. Ọ ma ide ya sa mẹ ko ya rre o. Ide o. Vulcanizer. Vulcanizer. Hello, we pump tire now. Bro, sorry, no. Yes. Vulcanizer. Osabo. Osabo. Stevie. Osabo. Hey! Steve-o! Osabo. Steve-o! I hope you must stay well. No, I want to stay. No, mommy, no, mommy, no, mommy, it's okay. Osabo, what man are you? Hey, workshop where I get. What? Yes. A workshop where? Eh, na. Yes. Workshop? This is my company. Osabo, yeah. A graduate like you, or how a vulcanizer? Wẹ workshop wẹ na khin? Ma rẹ nẹ vbene mu ma kha ẹre nọ. Evba na, machine na mẹ wa rrie evbare, mẹ vbe go Osabo, so wa help me clap. Oh no, come on, man. Osabo, wẹ ma keke wẹ a wẹ gbe iwinna na nian. A ma rre nẹ. Okay, Osabo, emwi ọ sunu na, tire ni flat tire, okay? Na zẹgẹ gu mwẹ pump ẹre. I want an appointment to catch up with right now, eh? Emwi ọ sunu, pump ẹre mẹ. Emwi I will give you my phone number, then you call me. My way, me na total, na me na do. Okay, why? Wait, wait, na my fit when I graduate when we ye. Wa wẹ vulcanizer. My brother, ya wẹ hẹ, ya, mi ama ya ra ya. No, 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 no. Steve, I moto. Osabo, this is one of my cars. As in, igho wẹ ya di moto? Moto vbe wa na, one of my cars. Ọkpa ẹmwẹ, ọkpa ẹmwẹ. Eh? So painful. Ah, no, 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 wẹ yes, no, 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 no. Ya si yo. Wẹ ya ye, ma do ta lọ gbogbo wẹ mẹ, ka wa rhie nọmba mẹ ke si yo. Okay. Okay. 00. Okay. 5391. 5391. 3728. 3728. And what call me anytime, eh? Yeah, come on. Yeah, you call me anytime. Sabo. Stevie, yeah, so. Sabo, I can't believe this. Where? A graduate. But where many they say? Imoto na wẹ wa. Osabo, this is one of my cars. I can't believe you're doing this job. Yeah, man. Imoto wẹ wa na. Osabo, pump tire na, man, and let me appointment to catch up with you. wẹ te vbiẹ. Wa te sneak. Te wẹ te vbiẹ, wẹ te sneak la owa. Dame nọ egbe gba gbọn. Osanobua. Bowa. Abowa. Osanobua. Wa vbe tie ọghe mẹ na. Eh? I wa vbe ọmọ ọdọ, I na wẹ te a vbe ọmọ. Ẹhẹn, wẹ te sneak, wa rhie igho rre nian. Ẹhẹn, te ọ sẹ ọkhan te sneak, igho ma lele wẹ rre. No time, ne u ya rhie igho rrie owa na, ẹghẹ ọkpa vbe rrọọ, ne u ya yi iwinna, wẹ te igho ghi lele wẹ a dee a wa. Ẹ tu zigha sọn o, I ma rẹn. Oghian mwẹ wi wa. Gogo mẹ te wọ vbiẹ. Ọ wa mu igba ẹwẹ vbiẹ ba te a wa gbe. Ọ ma do a gbe wa mẹ mẹ gua. Wẹ kita vbe bọ wọ wa. Kugba kẹgẹ ru ya ro mwẹ. Ere kita kan za mu wa na wa. Doesn't get a stick, we go down. Network ẹvbo na ma. Not available. Hey! Steve na hu dọnọ, Steve dey fake number ni mẹ. Iye Steve, a gele mi ọse usẹ o. Eri ọse dan wa gele ye. Ina wa ka mi Steve na. Steve wa yi igho mẹ vbene I miẹn ọna, igbagbọn ọkhọ nẹ. Ọ wẹ mẹ hẹ o. Ya rhie card mẹ ma ye mi. So na plan Steve ya na fake number mẹ. Agbọn gele deba sẹsẹ. Ẹbọ ọkhan wa ku West. Ọma, ya de na gbe ni ọtí ni. Gẹ, Steve, ewu ewu mẹ ma. Gẹ, o wẹ wa gele a mu mẹ. Eho mi, your tie friend, una dey fake number ni mẹ. E number ni yo wẹ ni ni mẹ. Mẹ wa ta da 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 na wẹ, vbene Steve ya mu mẹ, e mẹ di dia. Le phone number na. Ya wẹ gbe mi o, i ghi tuọ. Mẹ di wrong number mu wẹ. Osabo, Osabo, wẹ na guan ẹre yan na. Wẹ na guan ẹre yan na. Eh? Ẹ o, wẹ ma believe mẹ. Wẹ ma even trust mẹ. Wẹ, ẹ ye fake number ni, ye. Ẹ wu na, ọjọ a. No. Ke gbogbo ka gha dee, a do ye school, a do finish school, ma vbe a do gha kpa school. Wẹ ma ghi a wọ ma dee. Ẹ ya ye fake number nuẹ. Yeah, you know somewhere. Imẹ wa ni some business outside the country. Imẹ gu ẹguẹ na, kẹghẹ na ni marry town. E Dubai, imẹ wa. Yes! I wa vbe business trip, ya kpọlọ lẹ wa rre Dubai, ya vbe sẹ ghe rọ nẹ. See, wẹ travel in Nigeria rre nẹ? Nigeria, wẹ ta, imẹ travel in Nigeria ni. E Dubai, I ye Dubai, I ye France, I ye UK, I ye America. Ẹnẹ mẹ ye kene ghi yo yi. Eh? Imẹ fi sẹ ya ni. E business mi na, avbe business partners mi, e ya gba e ya ni. Ma every day of day, that way, ọmọ wa yo ko da. No, so e wa no, e wo wo ti ye, e ye fake number ni ye wẹ, my own guy. Ọsẹ ma gba ku, o ka ra di. No, na, mẹ ka settle wẹ gbe vberriọ ni. So, wa vbe a o, na wẹ, Osabo ma gha tie mwẹ rre. Mẹ ke Dubai. Ko de mẹ ke Dubai. Ẹ wa rre nọ dẹ na wẹ ne wa do zẹgẹ mi. Wa rre, wa rre na wẹ, Osabo, Osabo, na wẹ, no, no, wa do na wẹ, no. Wa rre, wa rre na wẹ, try. Ese wa na vbe wa ta ẹre. Osanobua kpa miẹn ẹdẹ ne I gha tie ruẹ ni, vbene ọ gha ye, igho wa ka odọ na kẹ 100, I na wa le, I na ye 100 naira dia recharge card. I na baba ọvbokhan mwẹ, I na wẹ ọvbokhan mwẹ a, ọ do wọn okuo nọ, I na wa la ofefe wẹ na tie, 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 ọ wẹ mwẹ mu irẹn mwẹ, igho ni tọ waste. E Glo tobọ do rhie igho ni, kọ ọkpa vbe ẹdẹ na lo, emwi ọmwa ni. Ẹ na rhie mwẹ igho uwu fo. Igho ghi dọlegbe ka vbe obọ. Miẹn mwẹ nẹ. Ọ sunu ye mu. Wẹ rhie okhuo nia. Te rhie nẹ, a te rhie a ghi kun. Nọ ghi a te. A rhie okhuo da, my brother. A te nọ vbe aro ẹre. Ivbi ẹmwẹ ọmọ ne ọ mu ọkpa. A te rhie a ghi kun. Well, it's okay. Nọ sunu. Vbene ọ wa ye na, wẹ ọ ye okọbọ wẹ ya rre na, wẹ khian fi. But e phone number ne uwẹ rhie mẹ, mẹ ghi believe yọ ni. Wa wa gie address uwa. Zẹ, wa. Ida wẹ ni bi wa ni. Huh? Nọ sunu, mẹ tobọ mẹ personally come get you. Really? Yes. I wa ni wa ni wa, so that ima gba relax and talk comfortable. Okay? Yeah, very important o. What are they? Gẹdẹ nẹ na. My brother. I mean, you graduate vbene uwẹ ye, ọmwa ne wa de 10 de umẹ rere. Umẹ wẹ gha ye vbe school. Wa tota ẹre usa igho aro. Iwinna na ma help wẹ. Sabo, ẹmwẹ ya. Trust me. Wẹ ma trust me. Wẹ ya na. Wẹ ma ya. Trust me. Arowa. Arowa. Ẹ ma kolo kpana. Ah. Bros, don. Oh. Ọse mwẹ vbọ ye? Oh, yes, sir. La wo kọlọ. Oh, yes, Osarọbuẹ ẹ te nẹ mwa. Okay, Osarọbuẹ ẹ rre owa. Ọ wa rre owa. Ah, a vbọ rrie? Ọ ya miẹn ọmwa. Wẹ, wọ ma ya miẹn, abi otọ vbe rhie iwinna vbe na nẹ this Sunday? Ẹ o, ẹ ye iwinna vbe na nẹ this Sunday. Okay, ye iwinna vbe this Sunday. Ẹ o. How come? Why na Sunday? Na vbe ya ladian ya rrie ọkhuẹ na. How come wẹ, ye, ọ ma, dọmwa ne u khin nẹ? Okay, ọdafẹn mwẹ nọ. What? Ẹ, ọdafẹn mwẹ nọ. Ẹ o, wẹ miẹn wẹ Osarọbuẹ ne vulcanizer, ọdafẹn. Hey, come on, man. Ah, u mose egbe nian. Eh? U mose egbe ne ọ do ya ọdafẹn, u mose egbe ne ọ do ya ọvbokhan vulcanizer. Vbene uwẹ ye na nian, avbe emwa ni wẹ business, avbe vbene emwa ni mwẹ professional job, ọ khẹke ne ọ gha ọdafẹn wẹ. Vulcanizer. I mean, he can barely eat. Wa ya gba ọghe wẹ, wa ya gba ọghe bu wa e. Mama na eje sa wa na. Come on. Mose egbe, eh? Well, ọni ọ mu mwẹ rre, vbe time, Osarọbuẹ te do miẹn? Bros, ọ ta khọe na, ẹ khian kpẹ. Ah, no, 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 ọ sunu. I ya dọlegbe rre? So, since ma vbe wa vbe na this Sunday, I gha dọlegbe. Or I gha vbe gualọ ẹse iwinna vbe akhuẹ. Ah, so, well, but I'm so surprised wẹ ọvbokhan vulcanizer. Well, enough soon? I gha rhie number nẹ nọ. I gha ru ne call mẹ. Aha, o, ma understand. I tie wẹ, abi ọdafẹn mwẹ nọ tie wẹ. Ẹ wẹ, ọdafẹn, I gha ru ne call mẹ rhunmwuda ọ mwẹ emwi eso ne iran ru ni, iyobọ ne iran ru ni. Okay? Yes, I only help you. Bros, wa rhie iyobọ mẹ, at least ọdafẹn mwẹ, true ọdafẹn mwẹ, khama ọdafẹn mwẹ, ọ i vbe khama wẹ, u wa rhie iyobọ mẹ ni tie wẹ o. Ẹ o, si do a. Vbe ọdafẹn nọ rrọọ? I will sort him out? I gha rhie iyobọ ne iran sẹtin vbe rhie ne ọdafẹn, I gha rhie. Ọ te ya vbe wẹ ne I vbe do miẹn, at least ne ima wẹ gba vbe discuss. Iwinna ni, wẹ hia gba ọghe wẹ gba ọghe ọmọ ẹre, eh? Ọ mwẹ emwi ne ọ ni ru ne ọdafẹn. Evba sẹ evba, emwi ọ ni vbe ru wẹ. rhie nọmba mwẹ ne u tie mwẹ. Mose gbe. All right, phone wẹ go. Okay. Nọmba mwẹ 090 56 24 82 77. Wa si mwẹ, okay? Mose gbe, wa do a yo ya ye. Obey vulcanizer. Ọma, such a pretty lady. Satoko. Ọ ma ne je gha vbọ to do. Vbene uwẹ wa ye? Ya ghe mwẹ vbọ sunu. Ne uwẹ ya mu egbe. How? E ya mu egbe. Wẹ na do miẹn mwẹ na, hope no problem. Emwi ya ma, sokpan I te wa bu uwẹ do mu iyobọ gele nọ. Da wẹ iyobọ ni? Susan, ma mu iyobọ ẹtin vbe 6000. Da rhie ne uwẹ egbe, da mẹ nẹ, iran wa use for urgent thing. 6000. Sato. A to beg emwi ne I gha, eni rhunmwuda a advice wẹ ne u rẹn ọmwa ọdọ ne u rẹn. Egbe ọdọ na ghi, ọ ghi ma wẹ egbe, ne egbe ghi yọ khu wẹ na nẹ. Almost 6000. Ọ wẹ gualọ hia na. Ọ wẹ ke ya mu egbe ọka imẹ ya ru wẹ, wa ghe ne uwa ye. Ẹ wọn mẹ boy na vbe dẹ, ẹ wọn okpia na, ẹ wọn okpia na. U ma rhie, ọ ye school. Dọlọ kọ mọ ẹghọ ne ọ ye school, ọ fe. Ọni sẹ, ọni sẹ la wo, ọni sẹ. Ọ kue graduate. Ẹro vbe mwẹ la ọ. De rhunmwuda inu gbian de wa wẹ do nọ wẹ 6000 naira, wa gu ro vbe mwẹ. Ọ vbe ma, I deserve ẹ, ọ vbe rọ wẹ ya gẹ gbe. La ọ, wẹ sẹ, ẹbọ ne u tie mẹ sẹ, ẹro ne u gha rre wa. Ẹ o, mẹ ku vbe wa khian, because ẹbọ na bu gbe mẹ, mẹ sẹtin nẹ na. Ija, I ma ta kherhe. Ọ wẹ mẹ vbe ta yi, but because vbene uwẹ ya ye na, ẹko rhie mẹ yọ. Ma gie. Rhunmwuda. Gie ne gbe muẹn. Do mwẹ wi mwẹ, do mwẹ wa rre mẹ. Iya gbe. Mẹ gha sọnnọ. Ọma. Ọ sa ka khin. Emwi ne ọ ya vbe ya te gu wẹ wẹ 6000 kẹkan. Wẹ ne ọ ka vbe te rhie igho nọ. Ọma, I ya rrie ẹbọ. Unu de, unu igho. Erriọ nọ ru ọnii hia fẹ oya ni wa la gberra wẹ bro, but da mwẹ gbe usẹ. Ah! So wẹ mean wẹ oya na ya wa rrie uwu egbe uwa? Ah, no, no, no. Ọ ma khẹke nian. They suffer. Oya sẹtin a mọ ọmwa vbe imẹ ye, ọmwa ne ọ fi vbe imẹ ye. Wa sẹ gbe usẹ ni. Emwi ne ọ khẹke nian. Eh? Eh? Wẹ miẹn amẹ vbe ma do ya suẹn ya. My childhood friend. My childhood friend. Ah, no, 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 come on. Emwi ne ọ gba ẹ. Ah. Ah, ọ ye uwu egbe. Na la wo na rhie emwi usẹ rre obọ da mwẹ gbe. Usẹ si mẹ sẹ vberriọ, usẹ ne ọ si mẹ ọghe bọ ma. Usẹ na wa sa agbada vbe ọgbọn. Ọ na wa ke ma va, ọ na ke tutu ọvi button yọ de sẹ, ẹ i kie, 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 kie. Lo fi unu ye na, ma te kie. Ẹ wẹ ne button wa kie. Isẹ o, wẹ si. Emwi ne ọ sunu na khin. I gha introduce wẹ to my line of business. Eh? Yes. Since wẹ ma na nene, wẹ dọlegbe a dee, eh? Ne I introduce wẹ some of my business associates. Okay? Yes, because ebe wẹ wẹ vulcanizer, wẹ wa, wẹ ghi ru. Ọ wa ba lo mẹ. A graduate for that matter. Wẹse. E vulcanizer ni ọkpa ghi vbe winna ne ẹtin mwẹ ghi vbe mu. Wẹ mẹ a ye school ladian fo, egbe khin nọ wan ni. Mẹ ghi ghẹ na wẹ, iwinna ni a vbe rere wẹ ni a vbe rere gu vulcanizer ni. U ke yo, one week na mu a yo guẹ nẹ. Ẹ i wa, sokpan ọkpa i vbe miẹn nene iwinna nọ wan. Emwi iran tie ẹghẹ ta ye wheelbarrow, kẹkẹ vbe kẹkẹ vbe ka ni mu gbẹn. Ẹdẹ ọkpa ivbi iran vbe mu moto gbẹn na vbe aghọghọ. Oghọghọ ni ne I ya si ọnii ovbe na wa rhie mwẹ. Mẹ họn gbo! Ubi ni khin uwu ọ gbe mwẹ te iwu ne okpia, ma miẹn uwu ya dẹ tire. Gbe mwẹ vbene ẹtin wẹ sẹ ne uwa khian. Na la unu rhie mwẹ ne usẹ rre la wo. Ẹ, ọsẹ mwẹ, iwinna ni ma khẹke wẹ yeye. Iwinna ni ma khẹke wẹ. Vbene emwi ya ye na nian, since wẹ ma nian. U miẹn mwẹ nẹ. Ẹ na ọ sunu, ẹ a fi ẹdagbọn wẹ. Ah. Yes. Ẹ a rhie obọ ne mwẹ. Ẹ na ọ sunu, vbe ka ta ẹse, u ghi dọlegbe a dee. La, nene business ne uwa rhie mwẹ, a wẹ tobọ mwẹ mẹ vbe so ni fe vbe na, I na vbe fese a fo wẹ. Ẹko a vbe rhie nẹ. Wa fe. Akhuẹ na khian dia. Ẹ, ọ gha khuẹ ni, I khian rara ya ye iko gha khuẹ. Ẹ na sunu na khian. Okay, by Friday. Friday? Yes, on Friday, we dọlegbe a dee. Eh? Make I introduce wẹ. No be do have igho vbe ye. Ọ ni ọkpa ye emwi ne ọ rhie. Emwi na vbe miẹn wẹ imẹ vbe mwẹ na, ọ kẹkẹ vbe sẹ, ọ sẹ mẹ, ọ sẹ ya ni mẹ lele khian, ya mwẹ igho. Eh? Ma wu wẹ ma wẹ gba wa koko to a ya do ye school, a do graduate, a do wẹ ya. Wa do a ye nẹ na, wa do a wẹ vulcanize that, man, come on, man. Emwi ne ọ khẹke ye wẹ gbe. Ẹsẹ mwẹ rrie, u ma rrie obọ mẹ họn wa wẹ nẹ, I fo ma. Ẹ dia fi money fian wẹ, a wẹ obọ ni. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Tota ni la wa ni gualọ emwi ni mẹ, ne u ya degbe ọ te sẹ Friday. Wẹ sẹ. I'm so touched. Ọni ya ni yẹn so wẹ ya tu ọdafẹn. Ah. Ẹvbo nọ la bi ba wẹ, ọna ma, a bi ọmwa rẹn wẹ egbe ọkhọ. Ẹ ho ni ogun. Iye mu esi. Ẹghẹ, vbene I ka khama ruẹ ẹdẹrriọ, eh? Ekue ye ọmwẹ, ekue mẹ ne u gu mwẹ fi ẹdagbọn ẹvbo rriẹ. Eh? Egbe life ne uwẹ live na, ọ ma khẹke ne u wa live ẹre. Vbe wẹ ya mu egbe na nian, uwẹ ye vbe emwa ne ọ khian vbe tomatoes vbe ẹki. Ẹ, ọ khẹke nian, eh? Ọ khẹke wa mu egbe, u mu egbe ọmwa ne ọ rrie office, office space, as in ọmwa ne ọ mwẹ business, ọmwa ne ọ mwẹ supermarket. Eh? Ẹ, ọ khẹke ne uwẹ ya mu egbe. Wow, you look good. Eh? Wa ghe, wa gba rre eto. Eh? Vbene u na ru izẹ, ẹ, owa rubara. Eh? Kue ye ọmwẹ ne u gu mwẹ fi ẹdagbọn ẹvbo rriẹ. Imagine owa ne uwa stay. Owa ni khian ra. E gate uwa ghe ọ yi ẹ. Eh? Wa wu wẹ vulcanizer, ọ khian le. No. Emwi ne ọ khẹke. Ẹ wẹ te ruọ. Eh? Emwi ẹghẹ sokpan ọkpa nọ, ẹ ya ruọ. Ya ru emwi na na ya nu. At least wẹ do ha mwẹ business obọ wẹ. Ma emwi ne I khama wẹ na. Wa gu iyọ mwẹ. Bros, wọn ghẹ dẹrọ ni kaka ma wẹ na wẹ owa ọdọ ye. Levba sẹ evba, I vbe biẹ nẹ nẹ. Ọ ma wa easy wẹ okpia na biẹ na nẹ, a do kpa si a re, or I do a ghẹ yan, emwi a wa ni hin nian. Come on, wẹ na khuẹn, a wa re, wẹ ọ suẹn ra? Avbe ikhuo ẹre biẹ ne okpia ne ọ kpa wẹ ọdọ rre ya vbe ne okpia vbe ra? Eh? Vbene uwẹ ye na da, a wẹ na ghe ọ mu igho ye owẹ uhunmwu ra? Ọ ma mu igho ye owẹ uhunmwu. Uwẹ ye na, wẹ rre owa ọdọ, wẹ ọ zuọ ẹre ye. Do ma guẹ ẹre nian. Owa ọ zuọ ẹre wẹ ye. Eh? Ladian vbe evba ni ne u gu mwẹ fi ẹdagbọn ẹvbo rre, ọni owa ne uwẹ stay nian. Vbene ọ ye mansion kẹkẹ ne uwẹ a stay. Eh? Hey, vbene I ka ta ẹse, I mwẹ igho, sokpan ọkpa nọ, I ya ruọ. U gha lele mwẹ, eh? At least, u vbe do gha ye Dubai, u vbe do gha ye China, wa do ẹki ye ya. Eni a sẹtin ru ne uwẹ, ẹ i ni khin. Eh? Ọ wo ya ni wo wẹ o biẹ ne okpia, okpa wo. Yes, ọ ma ba gba wẹ, come on, vulcanizer, he can barely feed. Come on, vulcanizer, vbọ khian ba unu ẹre? Ẹ sẹtin gba ọghe wẹ, vbene uwẹ ye na nian. Okhuo ne mose mose vbene uwẹ ye. Eh? Emwi ne ọ gba. Bros, iye mwẹ ne u kha sokpan, wa lele here mẹ ne I ya ru wẹ. Just little time. Well, it's okay. Wa, afianma rrọọ, ma sokpan nọ, well, so you get back to me on time, okay? Wa la rọ, wa ko wẹ. Oh, ni drop wẹ na. Ẹ wẹ worry, ya, iye wẹ ya hian. Wẹ sẹ. Just take a look at you. Okhuo ne mose mose vbene u ye, eh? Ku emẹ ne u gu mwẹ fi ẹdagbọn ẹvbo rre, wẹ wẹ vulcanizer ne ọ ma ba ẹre yi, ba ẹre, ba ẹre vbe ẹdẹ. Ọ khian wu lele, eh? A man who can barely feed. Oh my goodness. Uwẹ mose sẹ na. Come to daddy, let me change your life, turn your life around. It's okay. All right. Sato. Kọ. Ẹ rhie gue na. Ẹ wọ dighe ayọn, ra ni ẹdẹ wu mẹ. I wa zẹgẹ do mu for something important. No wey life na, my sister. Iyo ne uwa mu mama. Ọ ma sẹ iyo na rhọkpa wa mu ye ẹko wẹ ọ ma ta mama. Ebo vbe ta wẹ two heads are better than one. Ẹ na wẹ ne I vbe do mu eni ye owa wẹ. Wa gu mẹ gua wo nian hin na. Ọmọ eke akpa. Eke akpa mẹ go very little. Iyẹn ne ọ ma na hin na nian. Mudia ni na guan. Yeah, ọmọ na, go on. Eke akpa mẹ go, but the girl, it's better for me now. Ebo wi na ki mi na rie mi. Ni mẹ ne ya wọ ni ẹ, because one, wo do ise, and secondly, it's better for me. Inu mi do mu ni yo ma wẹ. Ga, gba ti mo na ye ko. Owọdọ ye. Owọdọ ye, owọdọ ye. Owọdọ. Ayandọ. Ọdarubara. I, Sato. Owọdọ wẹ ye. Okpẹ ne mi igho rhie ne unu ya wẹ to. Owọdọ ye. Abi ni fa nọ wẹ emwi a te na kua. Na bẹghe uhunmwu wẹ vbene ọ ye. Owọdọ yẹn ye. Ighẹ ni tama wẹ. Ọho nua, mẹ nọ owọdọ ne u ye. U ro owọdọ, u ro owọ zuọ o. Ọni ma concern mwẹ. U miẹn guy na, u khian date ẹre. U khian date ẹre. U khian, ọ khian mu lẹ, ọ khian rrie owẹ, u khian friend ẹre. And ọ khian dọlọ wẹ yi. Ọ wa owọdọ ye. Dọ owọdọ ne ọ mu igho rre vbe ọ mu nẹ. Vbe ra iwu nẹ, a do wu ọghe palọ, ma mẹ ke na do sotọ. Ẹ mwẹ wo. Ghẹ ne I tama wẹ, whether you like it or not o, u khian ko ne guy ni. Rhunmwuda, ọdọ ne owọdọ ne uwẹ ye na, mẹ do wẹ ọmọ ọdọ. Because ọdafẹn ni ọ pu ọgbe. Okpia ne mwẹ okhuo, ne mwẹ igho, ọ ma khẹke ne ọ mwẹ okhuo. Okpia ne mwẹ igho, ẹ ru ẹre. Ọ owọdọ ye. Ẹ try ẹ. Iye, ọ mẹ bẹrẹ mẹ go. Sato, Sato, ẹdẹ gbe reason nẹ, ẹ gu mẹ iyo ẹ. Iye mwẹ o. Uwẹ ọni mẹ yi ne uwẹ a? Ghẹ I gha hi nuẹn. U ma na kue ne boy na, I na hi nuẹn, ọ lele uwẹ rre evba rria vbe. In fact, ọni ne uwẹ usẹ wẹ khian wu ju, ma like ne ọ ma at all. Lord Spiritual. Stay, stay. Wa tọ kpẹre. Ma lawyer boy. Wa tọ kpẹre, my Lord Spiritual. Lord Spiritual. Yeah. Wọ so, do nọ wẹ. Do miẹn ọmwa. Ọ wa mu sẹ nọkpa. It's for a very long time. Ọ ma he miẹn egbe. Ọ sẹ ne ima wa gba koko otọ wa da meet my childhood friend. So, few days back, I na dekun ẹre. E condition ni na nọ, I na vba ẹre. Ẹko ma de rhie ne imẹ yo rhie. Ẹ ma, obọ wa dae. So, ẹ na wẹ ne I bu uwẹ a dee, ne u la o, ne u vbe rhie obọ, ne u vbe rhie imẹ, ne u rhie nẹ. Ọ wẹ rhunmwuda orhiọn ọkpa ẹre I mu ẹre. I fe nẹ, I khian miẹn ọse mwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ ọ ma fe. Ọ wa rrọọ vbene, ekhue gu mwẹ ya zẹ, ẹ na wẹ ne I bu uwẹ a dee, I do gu ẹre ne u la o, ne u rhie obọ ne u rhie nẹ, ne u ya khin ọdafẹn. Well, no problem. But still, Lord Spiritual. Ọse wẹ na mu khama, wẹ gba ẹhọ. Yes, vbene I ka ta ẹse, ma vbe wa koko otọ wa dee, childhood friend mwẹ wa. Ya yu wan mẹ lele na lele. I know. Stay, I want again. We have guiding principles. I know. Miẹn wẹ, Ghana, ọ ma sẹtin kpunu nọ ilegbe, the applications wọn. So, I go guan, wẹ, lele na lele na, so ọ sẹtin lele, and ọ wa gbere igbe ye wa, no problem. He's welcome. Okay. But make sure we talk to him very well. I know, I know. Good, good, good. I gha gu ẹre guan. Gu ẹre guan nẹ, I gha rrie. Stay, stay. Sẹkpo na, sẹkpo na, Iyore. Sẹkpo na, eh? Ẹghẹ, ọ gha kere na miẹn ovbi ẹdẹrriọ nọ, ọ gha ni nọ, ivbi ne I ye na na, I ghi gu mu fua nẹ, mu ẹzọ fua nẹ. Ọmọ gu, ma ka mẹ nọ, ọmọ gu. O, wa ghẹ ghi rinmwian mwẹ. Ah, ẹ ye force ya ọmọ ọdọ. Eh, ye ti ya gu ti ọmọ ọdọ. Usẹ agbe mu a. Ẹ wo, erha uwẹ ya rẹn mẹ a? Ẹ o. Erha uwẹ ya rẹn mẹ wa. Mẹ a gha tun wẹ, vbe a kue ne mẹ sẹ na wọdọ. Gọ fo gba ti mẹ kue. Ehe. Ẹ, na wo. Isẹtin, erha fi na. Ekere ma gia na kpa, ọ gia na wo. Isẹtin do wo ke ti ro wọdọ. Isẹtin, isẹtin. Ne I ya rẹn wẹ, e slippers na, ẹ i gba. Ẹ i mẹ gba. Ẹ i mẹ gba. Iyore la wo sẹ. La, ọ, iya. Ọma, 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 ọma. Zọbọda. Enjoy na, te vbe ghi gua Emmanuel kan. Uwẹ enjoy, ẹ, dia bu ya fẹfẹ, uwẹ enjoy ni ya. La wo, wo, la ho. Iyore la, ọghe uwẹ mẹ ya. Ẹ, deri ọnọ, deri ọnọ. Ẹ, ya kunu wa yo. A wi ma eva kugbe kere ọka. Ẹ ma ta, Iyore. Gele wa ghọghọ. Okpia ni bu ebu. Ọ gele kin. Iwe va, ọ ne kpa nọ. Iye ti mi kene ọmọ sẹ ni, na ne wẹ kere ma na do ane. Mi kene ọmọ sẹ ni, wẹ mi ahian. Ọ ne kpa sọ wẹ ni. Sẹkpo na yo. Sẹkpo na yo. Sẹkpo na. Gha wo wẹ kere, gha wo wẹ, gha wo wẹ. Iya, vbene u vbe ru vbe biẹ, wẹ vbe nu gba wẹ. Ya de kọ yin. Sẹkpo na. Ọma, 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 ya wo ghe, ya wo ghe, ya wo ghe, ya wo ghe, le ba ni ma. Mẹ wẹ. Usun gele wa wo wa. Ni a wẹ do igho le da inu ẹ. Abọ wan wa inu wẹ mu kpia ni buebu. O, o, igho kpia de. Ah, ẹ wia. Iyore. Ọma mọ la sẹ. Ghe, emwi ọkpa ne ọ ma nọ, ọ vẹ nu ẹhẹn vbe akpẹrẹ. Koko koko ne ọ ka biẹ ne yeye. Eh, ọlọghọ okpia ne ọ ma rhie okoko do ya wẹ emwi nana. E second year wa nọ, ẹ wa khin obọ zẹ. Avbe ma vbe a ye. Wa vbe miẹn wẹ, ọ vbe do rhie okhuo vbe wa. Vbene ima vbe uwẹ rinmwian igue ẹsẹ, ọ na ye rhie ẹkpo na kpa. Osanobua ne ọ ka rhie igue rre ne ọ rhie evbare ne ima. Ọ vbe ye rhie ọmwa vbe rhie. Osanobua wa zẹ iyobọ ne ọmwa vbe gbe ne ọmwa vbe rhie. Wọn, kan wẹ mwẹ. Ọ ibagbe. Gbe ma miẹn wa sẹ vbe ne wa. Ya rhie wẹ lele egbe isi vulcanizer wọn. Mẹ a si ẹre oyọ, u tobọ a ye obọ rhie akpulele iwinna hia khin wa wẹ, wa ye sufo. Okhuo uwu ya si ẹre. Kan. A rhie ma miẹn wa. Ọ ye ma rre wọ. Steve! Steve! Erha mẹ o. Steve, ọna business wẹ wa khin. Ọna business wẹ. Wa ye. De kene di. Gbe, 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 gbe. So, ọna, vbene wẹ ya fe na hia. Eh? Ẹhẹn. I, nene ma, ne egbe ma vbe ọkhọ ni ghe, nene, ọga wẹ ni nọ, le vbe iwa. Nene master wẹ ni, ne uwa wẹ na uhunmwu tẹbutẹbu ni. Ghẹ gun khama wẹ. Ọ wa gele vbe obọ miẹn na piu, iye mwẹ na wa piẹ. Vbene iye mwẹ ya piẹ ne egbe kọn ghẹ ban. Emwi rhọkpa ru iye mwẹ. Ẹ o, uhunmwu okhan ya sa. So, erha uwẹ ya miẹn igho, e ritualist wẹ hin. Sabu, wọ ye vbe iwa. Jesus. Jesus. Sabu. Wẹ vbe lucky wẹ rhie na ghe emwa ẹrọ. I gha so ne vbe ovẹn ladian, egbe ne iran wo yi vbe ku iran ru ẹre. Iran mu etẹ ya wẹlo, iran ye two by two ya gbuo ma wu ne iran sẹ wẹ. Ikpokpo ya ku. Quiet. Eh? Ni mẹ keep quiet. What mean I? He, so, Osabo, hey, Osabo, enu ma na wẹ emwi ne ọ khare. Okiekie khian ma. Wẹ. Iwu okiekie khian gha ma. De wa ka wọ ọmwa vbe egbe imẹ na, Holy Ghost power khian gie master wẹ ni wa miẹn. E ma ni ne khui ni o, emwi ọ khian gie. Hey! Ri, wẹ. Ghe, emwi rhọkpa na wẹ iye mwẹ ni khama wẹ ban. E lucky ne uwẹ mwẹ wẹ, ọ ma kevbe ya khin vulcanizer machine mwẹ. De te I khin vulcanizer machine mwẹ nẹ. I, ẹ na ta na wẹ a ta, my brother, you for collect. Na be say go come o. Ma ga for pay you for this one wey you wan do me so, eh. Wẹ, ghe, bros, la wo wo ke na kpa, no concern you, ma no concern me. Gun wa ko wu sẹ ni ye ni. Wa, e ma ni di yo bọbọ wẹ. I, anyway, amigo. I, ye. Hey, say, hey. La wo wo, vbene eko van ba no ma rhie gun eko vbe khama wẹ, la wo wo. Ẹ gie matter wey come, I no need you for my life again o. Ivbe gualọ iyobọ wẹ, abeg o, abeg o, abeg o. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Osa, Osa, la, la moto drop. Uwẹ. La moto drop wẹ. Okay, man, you even know born you can moto. Ghe la, imoto wẹ a debe mi a ru yẹ na wa. Osabo. Holy Ghost fire will pay master. Hey! My friend, my friend. Baby. Osito baby. Amen o. Ẹ yo Sato. Yes, ma. Osito baby. Osato, na kati mẹ ne u sẹ nọ rọ gha rrie. Local. Osito. Ọ na ya rrie emwi nọ rọ. My sister, igho ma gbe mẹ ghe agbọn na je. Ẹ na vẹ si. Una va yan mẹ. Ilala ẹ. Osanobua. Sisters, no? Hey, agbọn ni. Ẹ worry, I gha double. In fact, I gha triple ẹ nu. That one na change now. Ide. Igho rọ my sister ghe mẹ hia rrie ọre, mẹ wa the problem now. Ighe ne ghọghọ nuẹn. Rikpa gbe idiot. Ọ wa dẹ mu obọ. Mo ta ẹre na wẹ, oja khian gbe kia ni igho eje. Ọ wẹ irẹn wa. Kia ni igho eje, u na gha wẹ egbe kọnmwa. Kọnmwa nian. Na you dey talk small small. Mẹ ghe rrie agbọn rhiẹnrhiẹn na wa ru ebi ebi na gu kpakpa suse. Igẹ yi. Wọ jare. Wa sọse mẹ. Oja gbe kia ni igho eje. Oja khian gbe kia ni igho eje na tian. Amen. Ai, ma ghe ni gbera ni afa, u mẹ wẹ na restaurant. Wẹ ta mọ ni gua, i mu na ọgọ rre ba, mi na rọ. Ya fi eso mu gia ladian. Na you dey talk small small. Ya ya mi ghe u deserve. Iye mẹ, ọsi agbọn hin na you know am. Ya gba, a ta fo wo do. Ya mẹ ko mẹ. Iye mẹ. I ma za ghẹ do na rẹ. Money dey, igho rọ. Wa họnre, ọ khin mẹ. Mẹ, Steve. My own wife. Hey! Nuda, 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 rhie obọ kherhe kherhe mẹ abi? Wẹ wa mu gbẹgbẹ. Wa họnre. Ya tie question ya bi wa. Wa ya ka mẹ wẹ president for Kaiser. Me, you hear from me. Wa họnre. Wa họnre. Hello. Guy, they took a bomb there. Ọvbokhan wa re, let me tell you, ọvbokhan president for Kaiser. No, problem here, me, my guy. Iya khama avbe vulcanizer, avbe boys ya fẹfẹ. Ne iran viọ vulcanizer machine 1000 pieces. Ma do set ẹre na, but here start. Oh, when I feel machine go. Yo, I khama iran ni rọpa wẹ, machine wẹ ghe ma vua ige 800 aru wẹ vbọ. You will know us. Wẹ, anybody wẹ ya wo ko live rẹ ma kick 1000 vulcanizer machine. You will know. Wẹ, Steve, when I pump him, my brother, you hear yourself. Wait. Spiritual. Stephen. Not spiritual. Stephen. Not spiritual. Ekhunye wẹ. Ẹdẹ ne ọ bu gba ne u do rhie evbare ne ogudugu. Wa khẹke ghẹ a dee. Not spiritual. La wowo, la o. Ne u vbe ghẹ kherhe mẹ. La wowo. I gha do dọlọ, I gha ru vbene u khare. Ne u vbe ghẹ kherhe mẹ, u vbe ghẹ kherhe mẹ, akua. Stephen. Not spiritual. A i mu amwẹ ye ogudugu obọ. Vbene a ve erriọ ha, ikpẹ ni hiọn, ogudugu rhie nuẹn Stephen, a mu ẹn ne ọ rre owa, ọ wa rhie rre ne u do ya rhie evbare ne ogudugu. Ma na wẹ vbene a khare. Wẹ, ya dọlọ. Hell no. I can't sacrifice Osato. Okhuo ni wẹ mu ẹni. Okhuo ni a rrie. No. Oh, not spiritual, no, no. Oh. What? Iran vbe wa vbe fi ẹdẹ agbọn, no, na. Ma sacrifice Osato. Ẹdẹ agbọn mwẹ a sa.